bigera kuri bitatu ino ni PJ Classic FM turi mu nama yacu ya sport yo kuri no mugoro ku munsi wa kane birumvikana ko dukomeza amakuru twamaze kuba tubategurira mwikipe FC Barcelona bo bagarutse umemenyerezo nyuma y'ikonje kikonje raryoha kikonje iri force shaka kubera ibihe bibi Oye bazasango yiye kwa Barcelona ni konje. Hari konje. Mani konje uryoherwa no kubona. Mani konje ziratandukanye ninde yakubwiye ko bari baryohewe. Iriya ni nkaramvu ati genda ushira. Iyi ni nkaramvu bakubwiye ati genda ushira ubwenge kugiye uzogaruka wige. Ukora akazi uko bigaragara ko akazi kanse. Ya ariko iyo bayesisha. Mubonye nka biriya bintu biri kwa baresishaje. Mubonye nka biriya bintu biri muhira. Mubonye nka biriya bintu biri kwa Arsenal. Ubwo Arteta abwiye ati nindwi yose tudakora entraînement mwese agenda yicara yirimbure. Iyi bari konje wibaza cyane indwi yose uyimara umutwe upanitse uvuga ati bawita umwanya wo kwirimbura turakora iki tugenda mwirimbure muri byo muri ko murakora ko ari byiza ama mugaruke dukora icyo tegeza gukora kwa Barcelona ntibari mwikonje reka Barcelona rero nyuma y'ikonje toaje iminsi ibiri gusa bahawe n'umumenyereza wabo umubosi w'umudagi imyaka 61 Hansi Flick nyuma yo gutsindwa na equipe yitwa Girona Football Club bagarutse bimenyerezo n'umunsi ariko icambere coco nigaruka rya Maestro Pedri González Lopez yamaze kubagaruka bimenyerezo ya equipe yitwa FC Barcelona turemezanya ko bari bamukumbuye Pedri González bari bamukumbuye ko ugiye kuraba n'ubutumwa yashize kuri Instagram iyo chance ku rubuga rwa Instagram nawe ubwiwe yagaragaye bwa mbere nk'ubabajwe nibiye Barcelona yabaye mu tamufisi muri bukadeje yanavunitse bigaragara ko Barcelona iri face au danger kuko match ya Slavia Praha hari yatswe kubakuramo umwuka ndavyibuka imipira y'imiterekano equipe ya Slavia Prague bakinye match ukumva ko equipe ya Barcelona gatsi mwanya n'umwanya kogira gute kocika ariko uriya munsi nemeza ko bahakuwe na exploit individuel y'umwana yitwa Firmino Lopez yatera imipira y'amashuti komakomeye cyane inaniza umunyegori wa equipe ya Slavia Prague birangira Barcelona icuye amanota rero uno munsi ugiye kuraba n'abakunzi ba Barcelona rakubwira ati turakumbuye Pedri bafatiye kuri match zibiri match ya Atletico Madrid ndetse na match ya equipe ya Girona kuko ni match batsinzwe mu bitsindo bitandatu bo batsinda kimwe tugaruka ku butumwa bwa Pedri González yagize ati en fait complètement rétabli et prêt à jouer atubona akizemeze neza kandi yiteguye gukina ça est incroyablement dire de regarder depuis les bancs de touche ati byari bigoye cyane kuraba equipe ya Njiri kirakina nica ugatebe kabasubira ku gatebe kabasubira abandi cyangwa se hari ya muguga mu bwiteka surtout de voir mon équipe perdre ces deux derniers matchs ati na cyane kubona equipe yanjye itakaza ingino zibiri ziheruka ni cyari kintu coroshe je déteste ne pas être sur le terrain pour aider l'équipe dans les moments importants ati ndanga vraiment kwibona nari mu kibuga mfashe mu gwanje mu bihe byitwa ko bikomeye cyane mais la convalescence est terminée le travail acharné porte ses fruits et je suis de retour mugabo ibijanye no kugaruka kwanje vyagenze neza namaze kuba ngaruka il est temps de renverser la vapeur aller le killer on renoue avec la victoire ati numwanya wo guhindura icuka canke se umwuka uri muri equipe FC Barcelona byo gutsindwa hama tukaraba ko tworonka intsinzi ati komera cyane abafana ba equipe ya Barcelona canke se umuryango wa Barcelona ugerageje kuraba ubutumwa bwa Pedri González burafisa aho buhuriye na press conference y'umugabo yitwa Hansi ku munsi wa mbere baje gutsindwa na Girona yavuze ati n'umwanya mwiza wo kwirimbura ariko bitumye numva no hakaruhuko k'iminsi birabakinyi banje kugira ngo umwe wese azegaruke hano yaronse umwanya wo kwicara mu irakiyumvira ku bihe tubayemo hari abantu babibaza ko akarakazi k'umumenyereza gusiyo equipe itsinzwe mugabo urabe equipe zitwa kari nkuru canke zifise cyo ziriko zirarondera abantu babona ko umwanya n'umwanya equipe hari resultat iri positive boro mugabo bakaba bari mu nzira ibereka ko umwanya n'umwanya bona yibura bagomba kwicara hamwe turaza kwa tugira ko muri equipe ya Arsenal Arteta yababaye yavuze amajambo umugabo azwi ku izina rya Bukayo Saka yavuze amajambo buri wese
n'umufana wa Arsenal yavuze ati nuko bidakunda natwe twari kuja mu ikonje umwe wese agafata umwanya wo kwiyumvira ku byadushikiye hama tukagaruka dukomeye mental macane tukagaruka kuko ariga ibintu biba nk'ibi ugasanga ari umukinyi yinjiye mu kibuga yumva umenga birasanzwe kuko nk'ubu nyuma yo gutsindwa na Atletico Madrid barumva ko gutsinda Girona ni ya 15 nivyo tusempe bako dusanga igisagara ariko twoyitsinda mugabo ugasanga ari uwundi atari concentré muri match atarakira ko yatsinzwe ibitsindo bine na Atletico Madrid uko abantu bakira ibintu ugutandukanye ugiye kuraba uburyo equipe ya Barcelona bakina na Girona ikintu cambere cabatsinze nuko bakinye bagaragara ko mu mutwe siyo bari uzora bumwigisha ariko arigisha umunyeshuri yifite ibindi vyumviro aye naho wo kuri gurigisha ingwa zigahera ukamufatisha amanota ukagira gute nta kintu bishikako buracuka mu kwita interrogation ukanamubaza exemple watanze none amaze mu exercice wamuha exemple watanze ikabayo namunanira rero numwanya mwiza ko bagarutse mu myimenyerezo ariko bagarukanye umwe mu babuze kumbura niyo bari ko bamufise iyo bari gutsindwa bari gutuma baronderera ibibazo ahandi mugabo no munsi ko batsinzwe badavise Pedri caje ciyongera kuri manque de concentration yabo ni na même chose banagarukanye n'umugabo azwi izina rya Rashford nawe nyene nivyo Pedri yakoze igice kimwe ca entraînement collectif mugabo nimba collectivement yamaze kuza mu bandi birumvikana ko nta muntu numwe atokwitega kubona Pedri probablement muri weekend naho yoba umwanya muto ariko muntu mbere yo gutegura zimwe mu nkino zitwa ko ziri decisive Barcelona bafise harimo gutegura no Montade imbere ya Atletico Madrid ko ni objectif bihaye ariko kandi harimo no gutangura kwiyumvira rega ku nkino za La Liga kuko Real Madrid cette fois yamaze kugira gute yamaze kubacako umwanya wa mbere wafashe muri weekend bafise Levante Madrid ifise Osasuna usamaye haruhande y'amanota 2 ishobora guterekamwe ayandi ugasanga biragukomeranye na cancana ko bagisigaye inkino zizobahuza il faut se concentrer ku bice nk'ijana ku ijana ku kazi gasigaye wumva ko ibyabaye byarabaye bikubera icigo buri umuntu atigira kuri defete cyangwa kubiye bigoye biragoye kategura kazoza sinababonye no gusagarutse na Marcus Rashford nawe yagarutse nawe mu mwimenyerezo aya we yari yagize ikibazo kuri match ya Mallorca iyo batsinze yes yari yagize ikibazo ko ariko ni na Pablo Gavira nawe yaragarutse mu mwimenyerezo Pablo Gavira yaragarutse ariko mu bakinyi nkonta ko ntarimo bivugwa ko mu mpera z'uku kwa kabiri hariho favor medical arindiye mbere yuko mu kwezi kwa gatatu yoca atangura gukora imyimenyerezo ku rugero ariko go agenda kurikiranwa n'abaganga ako ntaragera gukina bivugwa ko Barcelona tifuza kwihutisha igaruka ry'uwitwa Pablo Gavi kuko urabona ko ari nka rushite yagize nyuma ya rupture de ligament croisé yari yagize mu kwezi bagaruye umugabo witwa Marcus Rashford nongera kuvuga nti ubwo Barcelona igaruye Rashford ishobora kubigira isubire guhumeka ubwo igaruye Pedri Gonzalez ishobora kubigira isubire guhumeka ni bamwe mu bagabo novuga ko bayifatiye runini cyane ku buryo burabo kavuga ngo à l'absence y'umwe cyane Rashford à l'absence ya Rafinha Rashford arafasha cyane n'umugabo w'umwongereza nabonye unashaka n'indani muri equipe yitwa Manchester United hatangoye kuvyuka imvururu batangura kwiyumvira ati burya twasanze twarihuse ati Marcus Rashford ati yari umukinyi wo kuzogira ica dufashije ati Ruben Amorim yarihutishije ibintu ashobora kuba ari umuntu yarafise umubano mubi president bakavuga ati nubundi twe twafashe ingingo yo kuri Michael Carrick kirogiye muri equipe Michael Carrick akavuga ati nubundi jewe nifuza ko mu makuzo nzo mfise muri 11 de départ banje umugabo witwa Marcus Rashford bahoraho bivyumvikana ngo babari muri bamwe mu bakinyi bafise ico basiguye muri club yari yose bahagazemwo uno munsi garuka rya Marcus Rashford rya Pedri Gonzalez muri Barcelona simvuze ngo rigomba kudetermina ya Barcelona rero igomba kuzokora ibitangaza ariko ni bamwe mu bakinyi bofasha Barcelona kugera aho bageze ugiye kuraba uno munsi Barcelona iratakaje umuco wayo umupira bakina muri kino gihe ntukigira ishingiro n'ububona ibintu ariko barakina hagati mu kibuga absence y'umugabo witwa Pedri Gonzalez yatumye abinyamakuru vyo mu gihugu ca Espagne bitangura kwibasira Frenkie de Jong bavuga ngo mu mupira w'amaguru Frenkie de Jong akina muri kino gihe nta creation nta kintu kimwe afasha Barcelona mugabo abandi batangura kwifatira Afrika ati ibintu byo kwinisha ku nimero 8 umugabo witwa Daniel Olmo ivyo vyose umenye ngo ni ibintu biba biriko biratuma ubwiza bwa Pedri butangura kuba buranze no vuga ngo ico no kwitwa ikihengeri gikomeye cyane muri equipe kiriko kirayibuza kugira higeze rero no munsi baragaruye Barcelona nako baragaruye Pedri baragaruye Rashford nemeza yuko bari mu bamwe mu bakinyi babuze bakina na Atletico de Madrid bikaba costing
bagaruye Rafinha wo no muri weekend muri Ireland bakina na Girona yakinye yari mu kibuga kinyi gice ca mbere agerageza kwigwana ko ariko ibintu vyose vya Rafinha ukabona ko Rafinha arahari uno munsi bagaruye Pedri bagaruye Rashford nabashobora guhabwa iyo minota mike bakagerageza muri weekend ariko gahunda canke intego nyamukuru ya equipe no gutegura inkino z'imbere harimo ico bise ngo remontada mbona kigoye harimo no ariko iyo remontada n'ubundi kugira ngo ukomeze uyiyumvire mu mutwe nuko uzoba ufise babandi uvuga ngo ni mwebwe mfise bo gutuma ivyananira ariko ngo ngo nico gihe canke se niyo saha yuko habaho iciyongera muco twokwita imikinire equipe yitwa FC Barcelona cane tugashingira nko kuri ring defensive equipe yitwa FC Barcelona bigaragara ngo irimo ikibazo mu mupira w'amaguru hari ikintu citwa ariko kandi uno munsi n'ubusatirizi nabwo bigaragara ngo nimba wakina match zigana kuri zibiri mu busatirizi bwa equipe yitwa FC Barcelona ubonye igitsindo kimwe mu mupira w'amaguru hari ikintu citwa ADN ya equipe yariyo yose bivuze ngo Barca nivyo iyo ring defensive yahora ari mbi mugabo igatungwa n'ubwiza bwa ring d'attack nayo nziza iri capable n'ubwo botse no bice nk'ibitatu bo bari capable yo guproduce bitanu ariko cette fois bigaragara ngo wanashaka ring d'attack nayo si nziza ariko kandi na ring defensive nayo iri pi erega Barcelona jewe nziza yabayeho n'ubundi ifise kuko je umbwiye ngo ufise Pique muri axe ukamugirana na Mascherano yari mwiza muga Mascherano ubwiza bwe ntibwari ubwo mu axial ni nk'uko kuntu twabona Klopp rimwe na rimwe agira gutya akazana Fabinho muri axe central canke ibintu twabonye kwa Madrid vya Chouameni bamuzana muri axe central tout simplement Mascherano yari aggressif ariko umuntu ataramukinye kuri iyo poste yiwe atari iyo poste yo de formation ugaca umwasosia kuri Pique ubwo urumva ko Barcelona bari kugenda uvuga ngo mfise defense itaye ubwoba mugabo bari bafise mediane nziza Iniesta akoresha umupira ico ashaka bari bafise ligne d'attaque nziza umwanya niyo Messi mwo mufata iminota 90 gahera Neymar gukora mu jisho Suarez gukora mu jisho no muzurara ba Barcelona ligne defensive bafise abakinyi babaye babi ndeke kuvuga ngo babaye kuko uramuzi je umbwiye Barde ngaca niyumvire mu maclub afise izina n'imiburi biringana n'ya Barcelona canke iri hejuru yayo nta equipe nimwe ikinisha umukinyi nka Barde ubwo nova kwirengagiza ko Barcelona abitunze atari bo peut-être kubitunze wana naho kwifise ibibazo biri naho hantu nyene mpagaze Barcelona indani muri bo hari ibibazo financiellement bitabemerera gutunga abakinyi nkabo za Chelsea zitunze nkabo za Arsenal zitunze mugabo no muzi usiguriye abantu ko William Saliba ari mu defenseur wa Arsenal kwa Barcelona bafise mu defenseur yitwa Eric Garcia abahumva mengo harimo injustice ufashe ubushobozi bwa equipe zibiri ariko kuvana kera cyarabayeho gakina equipe ari mwiza gusumburi kwa Barcelona kwa Madrid kiriya gihe bari bakigendera kuri uriya muco wabo kumva ngo twebwe ivyacu ni tikitaka full tuzoyigutera tugusumvye umupira tugukubita igitsina twarerekanije imipira igihumbi ariko no munsi urabe umugabo witwa Dieters Afrique tikitaka ntiyayikuyeho mugabo yayongeyemo inguvu kongeramwe inguvu ukinisha kunde na Barde nk'abaratera ugakinisha ku Barca na Marta canke na Eric Garcia muri axe central canke na Leonardo Rojo birakuvuna cane kugeza yaho utangura kubona ko uno munsi abufise Imana itagufashije ngo batunge bose n'imiburi bakomeye uzoza uriga ingene baraterana insinzi kugora kuronka bagaruye Pedri Gonzalez bagarura na ligne d'attaque yabo kuko bijya ligne d'attaque itagira mo Rafinha iba yisari nkaho ibuzemo ikintu kinini nyankibice nka 60% kuko akazi kose gakogwa na Lamine Yamal Torres ntazo concretiza ama assist yahawe na Lamine Yamal ku rugero Rafinha yobikora ko canke ku rugero yobikora ariko umwana Rafinha kuko abazingo bara yose itakara Rafinha aramfasha uno muzi umaze kugarura batatu bawe beza Rafinha Lewandowski Lamine Yamal canke Lewandowski Torres ukabagaruye mediane yawe biri mu bintu bisubira gutuma n'ubundi bwabo bwari bumaze igihe buri ko buragaragara muri defense buba couvert n'ubwiza bwa mediane ndetse na attaque bigatuma adversaire yoje kuri pressure yo guhiga umupira muri mediane akaja kuri pressure yo kumva ngo ninzu bararafinya arankora mu jisho canke Lamine Yamal arankora mu jisho ugasanga nabo bwabo hari nguvu zagabanutse mu bijanye n'ubusatirizi defense ya Barcelona tukabona iri kwirahumeka mugabo aho bigeze uno munsi niyo equipe mwana ma equipe ariko akina UEFA Champions League meza abantu baba babona yuko yoyitwara no kuyitwara ifise ligne defensive mbi
uno munsi waraba kwa Arsenal uraraba kwa Bayern Munich burya na Bayern Munich ifise defense nziza mugabo Bayern Munich ifise mediane yuzuye ifise ligne d'attaque yuzuye bafise aba backup babo ba mediateur ndetse n'abataka bituma bwa bubi bwa defense butoje hagaragara ufate equipe yitwa Real Madrid nabonye mu itangazamakuru ryo muri Espagne bavuga ati nubundi Real Madrid yizeye ko yotwara UEFA Champions League mu gihe Antonio Rudiger atasubiye kugira ikibazo cy'imvune kubera iki numwe mu bakinyi ba contact mugabo no munsi nimba wowe wizeye kuvuga ko Antonio Rudiger atagize ikibazo cy'imvune yokuza Asensio yokuza Dean Huijsen kwa Barcelona ninda gukuriza ku Barca ninda gukuriza Leonardo Arojo ubwiwe yitwa ko akuze muri bo ninda gukuriza Marcel canke Eric Garcia rimwe na rimwe bakora amakosa gusumba bo mwigiye jewe rero nibi bintu mba mbona Barcelona ikiri buyitunge kugira dusubire kubona Barcelona ye ikiri umupira ukumva ngo uranyuzwe nuko imvune zigabanutse bakagarura bano babo beza Afrika cyasubira gutegura equipe akamenya ngo muri mediane turaza kuba beza gusumba mu adversaire ndetse no muri ligne d'attaque ku ruhande rwanje Clovis amfashira mu bwa bw'ivyuma nzanire iriya foto iraza kubidofasha cyane ari bamwe mu bantu basanzwe bakurikirana equipe ya Barcelona nabonye n'ubwabo arabasesanguzi bakomeye aba muri Espagne cyangwa mu gihugu cy'Ubufaransa bagize ico bashikiriza kuri equipe ya Afrique bibagije ikibazo kigira gitati l'ère de la révolution tactique ati uwo bari n'umwanya wo gukora impinduka mu bijanye na tactique y'umugabo yitwa Hansi na cyane cyane bagaruka kuri defense y'ubugikina yegeye imbere cyane ugerageje kumva uburyo bo babisigura avuga ngo ce qui s'est passé dans les stades Wanda Metropolitano et Montilivi est profondément inquiétant tant en raison des échecs offensifs que de la fragilité du système défensif. Ati vyabereye kuri stade de Montilivi ndetse no kuri Wanda Metropolitano biteye ubwoba ariko kandi kubw'ibibazo vy'ubusatirizi cyane gusomba ibibazo by'ubwugarizi. Concernant la finition médiocre, Flick n'y peut pas grand chose. Personne ne va pas apprendre à Lewandowski ou Rafinha à mieux tirer. Ati rero turavye uburyo finition cyangwa se igisata cyo kubyaza umusaruro ama occasion baremye muri tactique za Flick muri kino gihe ntibiriko birakunda ati kandi bitariko birakunda nta muraza kwigisha Lewandowski cyangwa Rafinha n'abandi ngo umupira bawutera ku mwigori. Mais face à la facilité avec laquelle les adversaires se créent des occasions dangereuses contre Barcelone, l'entraîneur doit intervenir. Ati mugabo turavye uburyo rero imigwi ikina na Barcelona iri kirakreya uburyo bwo kumena sa défense équipe ya Barcelona umumenyereza Afrika ateza kugira icakoze. Si Flick ne veut pas abandonner son style de jeu et maintenir sa ligne défensive haute, il doit inciter ses joueurs à presser davantage les meneurs de jeu adverses et à descendre plus rapidement en phase défensive. Ati bitagenze uko rero Flick ugira ngo akore kuri defense yiwe niki ategeza kuraba icakoze acacane kwa kinyi biwe uburyo bakora marquage mu kubuza umumeneur de jeu wa equipe adverse ko bari mu organisateur akomeye ni watangiriye mipira ya nyuma mu espace vide base n'aba défenseur mu gihe bitabaye uko bimwe na bimwe byogorana ariko kandi equipe itegeza kongereza ingufu mu bijanye no kugaruka ku defense cyangwa kugaruka ku récupérer umupira mu gihe bawutakaje mu adversaire agize gute awufise. Si certains joueurs jouent trop lentement, il faut les mettre sur le banc et donner leur chance aux autres. Parfois, l'enthousiasme et la motivation valent mieux qu'un talent exceptionnel si celui-ci s'accompagne d'une paresse agaçante. Donc, barangira bavuga ati rimwe na rimwe rero mu gihe atari karatora inyishu arakwiye gufata n'amariski yo guha amahirwe abagiye batandukanye nabo bakagerageza gusumba guma wiyumvira ku muntu afise imana mugabo bigaragaza ko atagishoboye gutanga ibyo equipe mwizeye ko ahubwo ari wundi yumva yotanga umutima n'umubiri kugira ngo bifashe equipe. Rero ngerageje guterateranya ibi bamwe mu bantu begereye Barcelona bakoze nk'ubusesanguzi sino kwemeranya n'abantu bavuga ko Flick agomba kuabandona ibijanye no kukuntu equipe yo kina defensive mid defense haute ababuze kuduka. Ibi ni ibintu bariko barabamo kuva Flick ashika
usibye ko uno munsi arakanovera byatakaje kuva batakaje umugabo yitwa Inigo Martinez yeah. Offside trap bigaragara ko itagifata kenshi gashoboka, ariko kandi n'igihe itafashe defense ya Barcelona bigaragaza ko ntitugifise wakunde twari dufise, ntitugifise wa ku Barcelona twari dufise, ariko na Inigo Martinez ntitukinafise na wa Barde yari yigiriye icizere kuri Flick ukamuba imbere ya Inter Domino ukavuga ngo Barcelona irabuze. Hari uburyo na niveau z'abakinyi bwa mbere zamanutse, ariko kandi banatakaza rimwe muri ere bikomeye. Ikintu cagiye kirasova ino defense n'igihe baba bafise Inigo, kuko n'igihe baba bafise Inigo barankesa cyane. Usibye ko uno munsi batakaje Inigo mugabo ba beneficio umunyegori. Hari uburyo urenganye Inigo mu igori waterayo uvuga ati kirinji, ariko uno munsi nawe hari uburyo urenganye ku Barcelona iriko uvuga ati yari mu igori ndaca visa akazi ko gukora kugira ngo nzinde igitsina mu igori rimwonde. Yohani Garcia bujyane n'abatunze Barcelona cyane mu bijanye na defense yabo gusumba abakinyi b'imbere yiwe. Ya rero sinda ubona nk'umwanya wo kwabandona ku ruhande rwa Barcelona ibi byo bijanye no gukina na defense haute, ahubwo tout simple ku kijanye na defense ni umwanya mwiza ko mbona Flick hamwe aya maherere yo kwisubiriza. Ni umwanya wo guhamahirwa ayagirengariza, ndavuga irema zibiri, umugabo witwa Joao Cancelo n'umugabo yitwa Gerard Martin. Gerard Martin ni mwiza muri axe central, yagaragaye nk'umuntu ashobora kwempoza iyo poids yiwe, iyo fraîcheur physique yiwe, ukarabigaragaraho niki defensivement. Mugabo uzora Flick yamugirije mu match menshi yageze amaguru arandeva agacatinya agacagarukana Eric muri axe central. Iyo bavise umupira ni sawa, mugabo iyo bawutakaza cyane bagahura n'umwataka agomba kubashira ko pression bakamudefanda, ariko bakoreje n'iyo poids basanga physique babari epuise canke bisanga ayo madiwere rimwe na rimwe agomba kubananira. Ikindi bahuye n'umwataka nyaruka, hari uburyo umuntu nka Eric utamutuma ngo ugende wiruke kumwataka nyene abangutse canke ari beaucoup plus technique, ugaca usanga ku Barcelona uno musare muri ya process yo wa mwanya ariko utegerezwa kuba ariko ari integra kugira ngo aho umukinyi akomeye ku rugero rwiwe. Mugabo no musa ahubwo Barcelona mbwiye ati twaramaze kubona ko ukomeye ahubwo tuzogutuma byose. Donc izi ni échec, c'est pas le moment d'abandonner, ahubwo ni umwanya wo kugira innovation yagize defensivement, ariko kandi ni umwanya rero wo gutora inyinshi mu kijanye n'ubusatirizi, kuko arwande yo kora Rafinha yagiye aravunika n'abandi bagiye baravunika. Mugabo tumaze igihe tudafise Torres, twari dufise mu ntango za seso ni hahantu hazaje amazigiye mvuga na Rashford nivyo yagize imvune. Mugabo Rashford umurindi yarari ko mbere ko agira imvune hamwe Barcelona to retrouva biragoye, ariko kandi wana retrouva Rafinha wanyawe ari capable ku exploser, kuko umuntu twabona yareka exploser statistically yari Yamal. Mugabo Yamal nawe twabonye mu match asabwa exploit rimwe na rimwe ariko araba épuisé bikanga kwizo exploit zikora. Rero il faut des innovations défensives, mugabo kandi il faut améliorer la qualité offensive ya équipe yitwa FC Barcelona uno munsi. Iyi format nshasha ya UEFA Champions League iri mu bintu byongereye inkino bigatuma novuga ngo ziba nyinshi equipe idafise effectif yagutse. Kumugaba president nabaragiye bati namwe mudusaba amafaranga menshi fuko turamutugwiza tuyakura. Ya ovetura ugiye kuraba no munsi ibi mvuga jewe ndafatira kuri Barcelona nziza mu mwaka weze nabona ko ari equipe yatwara UEFA Champions League, batanze ingufu nyinshi, bafise effectif iri réduit, babandi bariko batanga ingufu nibo bitwa beza, nibo bazogaruka bakazitanga no mu mwaka uza, kandi no mu mwaka uza nta preve nimwe mufise yuko muzoba mwaraguze. Uno munsi tugira gutya tukabana Rafinha aravunitse, tugira gutya tukabona Pedri Gonzalez aravunitse, tugira gutya tukabona Daniel Olmo aragiye. Ukiyumvira ngo none Barcelona ko tumaze kubona ko mu buzima itagira Pedri Gonzalez buba bugoye, mu buzima itagira Rafinha buba bugoye, bwa bwiza batanga na za nguvu batanga mu mwaka uheze n'ubundi abasigaye mu kibuga ko bazitanze, ariko hagaragaye bari yabageze ikibazo c'imvune uno munsi barabaho mu buhe buzima. Ndaraba Kunde nkavuga ni Kunde n'inzira karengane, Kunde n'inzira karengane kuko no Maxiare baye muratera araca vyitwaramo neza. Mugabo no munsi nkino zamubanye nyinshi mu mubiri ni Kunde hagera ahantu umu adversaire amusiga ukumva abantu amajambo yabaye amajambo ngo Barcelona iriwe na Kunde, niriwe na Kunde. Ikibazo ca mbere gihari kiri mu burongozi ndani, kandi si ikibazo kivutse ifiswe na Laporta cahozeho. Uno munsi amafaranga yakagomba kuba ari kwa Barcelona bakagomba kuba araranforshije, bakamenya ngo zino nguvu dutanze mu no mwaka n'imiburiburi erema zibiri canke zitatu nziza zo ku rwego rwabo twari dusanganye zigomba kuba zihari. Deke tugiye gukina match tuvuga ngo Kunde arakeneye kuruhuka, ruhuke. Deke tugiye gukina Barde wewe sinavuga ngo akwiye kuruhuka, ahubwo bakwiye kurondera umukinyi afise niviri hejuru ya Barde,
amushira kuri iyo pressure Barda akamenya ngo ivyagafite kuko ugiye kura umupira Barda kina n'ivyo equipe kina muri construction Barda ni mwiza cyane mugabo hagera hahandi rero muratera aracakoresha umupira ico wagenewe ugacurondera Barda ukamubura niyo kuri pass ya nyuma mugabo Landry biwibuke ko pass ya nyuma centre nta muraterare n'umwe mwiza Landry wibuke ari for offensivement adatanga passe decisive adatsinda ugomba gukina ibintu nk'ibi birimo aba Barda ucukina biriya Mendi wa Madrid yakina nturenga ari nya mediane niyo urinze uyirenga wiyivye mugabo no muzi Barcelona bafise uburuhe bakuye mu nkino zo mu mwaka uheze buriko buratuma ubwiza twariko turayibona mu no mwaka hagerana n'ubundi nkino zisubiye zikiyagrava zikaba nyinshi cyane batangura kuba epuize rero bigatangura kugaragara Landry uke mwe mu byo twagarutseho ku munsi w'ejo ni inyubako za Barcelona nshasha ko vyanga bikunda umurongozi mushasha wa Barcelona ateza gukora ibishoboka vyose nimbara aho basora kugira ngo bagure abakinyi babanye na Live ya Barcelona mu bibanza bimwe bikunde mugabo geza muri kano kanya Pedri yagarutse hari situation barimwo hari uburyo agomba gusova saison mu ikombe barimwo nyuma ya resultat mbi baronse mu nkino zibiri ziheruka ibikunda kuja ku isoko gigura n'igurisha rirugaye iyo riza ko rinuguruye irindi riri bwugurura za kugurura ama championnat yose yaheze ivyo kwiyumvira abandi ni mu nyubako za Barcelona nshasha n'umurongozi mushasha ivyo barimo bunyene Afrique na chafise cyo gukora atari gutruva solution mu bafisi ndani muri effective cyane gutruva solution rero abana nico kintu kiriko kiramuvuna kuko abo yisanga agomba mu gutora umuti kandi banashaka no mwaka vyari vyoroshe kugira ngo Afrique wanashaka Barcelona no mwaka ikomere gusumba mwaka uheze kuko ego mwaka uheze waratakaje inigo waciye wunguka Garcia waciye wunguka Rashford wunguse Cancelo ariko wanashaka wanungutse umugabo yitwa Ronny Barge ariko wahomvye kubera ko les meilleurs éléments zawe ntizikigugarantisa gukina match 10 zikurikira aho hana za elema zabaye nziza mwaka uheze zishwe n'uburuhe no muzi ziriko zizira uburuhe zagize mu mwaka uheze bigaca bisanga indani muri club nta bushobozi buhari bwo kugura ni ibintu nabiko biraza gufukura Barcelona abantu tugatangura kubana ngo nimba Barcelona igeze imbere ya Girona igatera umupira nkurya muri mediane ya irimo iri kwikina na Barcelona Girona igasumagiza Barcelona ikugera naho yitsinda ubona ngo igutsinze bimerita cyane tuba tubona birababaje ku buryo Barcelona utangura kwiyumvira ngo none uno mwaka nimba bari muri weekend of finale ya UEFA Champions League aho bigeze no musiko inkino zigiye gusubira kuba nyinshi izi mvune zisubiriza ku munsi zizoba kuvera no muri championnat akabaru gukubana gukomeye cyane hagati y'abana kipe twara Real Madrid amaze gushiramo ikinyuranyo c'amanota imbere yabo Barcelona munsi bari kuri pressure yo kumva ngo twiruke kuri Real tuniruke no muri UEFA Champions iyi situation Barcelona ngo dufata karoro yo Barcelona no ke muri class remontada iyi situation ngo dufata no mu mwaka uza Barcelona bo kwisanga batari capable yo gusora les indésirables ama bakagura abawanye nabo bakasubira kuri mu mwaka ugira gatatu Afrique aragira retraite kandi indi equipe azosubira kwikorera nabonye nabeza muri club bashobora kugurishwa uje babone bamenye go bamana rapport ataramungema batamungema nama kanigira abo kigira mu akazi n'injyango ujya bazoshaka bashimira Afrique yabitwara atabitwara hari umunezero abahaye ataco mwe mwamuhaye Afrique ntaca takoze kumvisa ya Bubet ama ubundi tugaruke Bubet irabamenyesha isaha ni isaha 2 z'ijoro menya urugero rw'amahirwe yawe uciye kuri wezi 3 akaburungu Bubet akaburungu BI Bubet